Donald Trump ähvardas täna taas Iraani sodiks peksta pärast seda, kui Iraan ründas Jordaaniat. Habras vaherahu USA ja Iraani vahel on taas ohus. 28. juuli õhtul tulistas Iraan esimest korda pärast Donald Trumpi poolt välja kuulutatud rünnakupausi mitu ballistilist raketti USA sõjaväebaasi Jordaanias. USA keskväe juhatus teatas, et kõik raketid peeti kinni ja ohvreid ei olnud. Aga Trump juba ärritus ja teatas, et kui iraanlased seekord temaga kokkuleppele ei jõua, siis on ta kindlasti valmis alustama totaalse sõjaga. Spoiler! Trump on selliseid ähvardusi juba korduvalt esitanud, kuid eskalatsiooni pole toimunud. Kuid sündmuse tähtsus seisneb selles, et see on esimene Iraani raketirünnak Ameerika sõjaväebaasile. 24 sõjalise kampaania jooksul, et nagu ta ise väljendas, anda diplomaatiale veel. 5V. Kui Trump peatas sõjalise kampaania, et nagu ta ise väljendas, anda diplomaatiale veel ühe võimaluse. Ja see juhtus vaid mõni tund pärast tema kohtumist Iisraeli peaministri Benjamin Netanyahuga Valges Majas. Üldiselt selles saates analüüsime, mis täpselt juhtus, mida pooled ütlevad ja millised on tõenäolised edasise sündmuste arengu stsenaariumid. Minu nimi on Aleksei Petši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige see YouTube'i kanal, pange sellele saatele like ja kirjutage oma kommentaar selle video alla. Alustame täpse kronoloogiaga, sest siin on oluline mitte segi ajada selle sõja kahte erinevat episoodi. Mõlemad on seotud Iraani rünnakuga Jordaaniale, kuid täna ajas Trump kõik natuke segamini ja hakkas näiteks omistama praegusele rünnakule varem Ameerika sõjaväelaste seas tekkinud ohvreid. Juba 18. juulil ründas Iraan Muafak Salti lennubaasi Jordaanias. Selle tagajärjel hukkus 2 Ameerika sõjaväelast. Need olid esimesed USA lahingukaotused selles sõjas mitme kuu jooksul ja see ajendas Donald Trumpi alustama 13 päevast õhurünnakute kampaaniat Iraani vastu. Või täpsemalt öeldes nende rünnakute intensiivistamisele. Ja just siis, kommenteerides sõjaväelaste hukkumist, Donald Trump ütles, et tal on täiesti ükskõik Iraani avalduses taganeda juunis allkirjastatud vastastikuse mõistmise memorandumist. Ja et seekord hävitavad Ameerika Ühendriigid Iraani kindlasti. Aga möödus 13 päeva vastastikuseid rünnakuid ja 24. juulil reedel teatas Donald Trump ise, et pommitamistes on välja kuulutatud paus. Väidetavalt sellepärast, et iraanlased palusid temalt taas läbirääkimisi. Trumpi retoorika järgi nad lausa anusid teda peatada. Ta ütleb, palun, istume läbirääkimiste laua taha. Iraanlased eitasid seda muidugi. Lõpuks tulistas Iraani islaami revolutsiooni kaardivägi 28. juuli õhtul mitu ballistilist raketti Ameerika sõjaväebaasi pihta just sellesama Jordaania territooriumil. USA armee keskjuhtkond teatab ametlikus avalduses, tsiteerin, kõik Iraani raketid suudeti edukalt alla tulistada. USA väed säilitavad valvsuse ja kõrge valmisoleku. Seekord olemasolevate andmete kohaselt kaotusi ei olnud ning välja lasti mitte rohkem kui 4 ballistilist raketti. Islami revolutsiooni kaardivägi tunnistas demonstratiivselt, et just nemad korraldasid selle rünnaku. Hommikul 29. juulil lubas Donald Trump karmilt, tsiteerin, me peksame Iraani kuradima sodiks pärast rünnakut USA sõdurite vastu Jordaanias. Järgneb tema tsitaat. Me peksame nad kuradima sodiks, me anname neile tugeva löögi, nad saavad korraliku keretäie. Aga olgem ausad. Donald Trump on juba kasutanud peaaegu identset retoorikat ja roppusi Iraani aadressil selle aasta varasemate pingete ajal.
ja reeglina need ähvardused peaaegu kunagi millegagi ei lõppenud. Tuletan meelde vaid paar näidet, paar sellist iseloomulikku Trumpi tsitaati. 11. juunil, nädal enne nurjunud, muide vaherahu allkirjastamist, Trump ütles, tsiteerin, kui Iraan ei võta vastu USA tingimusi sõja lõpetamiseks, me peksame neil täna öösel sitta välja. Ei peksnud. Juuli alguses kordas Trump, tsiteerin, me peksime Iraanist kogu hinge välja. Nad tahavad nüüd meeletult kokkuleppele jõuda. Nagu selgus, ei taha. Pärast seda, tuletan meelde, rikkus Iraan vaherahu ja algasid 13 päeva vastastikuseid pommitamisi. 29. juulil ähvardab Trump taas Iraani sodiks peksta. Ja veel varem, aprillis, oli see seal juba sõja teine kuu. Aprillis, kui iraanlased esimest korda täielikult sulvisid Hormuzi väina, Trump ütles, tsiteerin, avage see neetud väin, hullud värdjad. Või elate põrgus. Aga kõik need ähvardused osutusid lihtsalt tühjadeks sõnadeks. Nüüd on möödunud juba 5 kuud. Muide, eile täitus täpselt 5 kuud USA sõjast Iraani vastu. Hormuzi väin on suletud. Tuumaprogramm on endiselt alles. Ühtegi küsimust, mis sõja alguses tõstatati, pole lahendatud. Aga Donald Trumpi sõja eesmärgid pole saavutatud. Ja nüüd 5 kuu möödudes ähvardab ta taas karmilt, et ta peksab Iraani sodiks. Aga Iraani praeguse rünnaku tähtsus seisneb ka selles, et see toimus vaid mõni tund pärast Donald Trumpi kohtumist Benjamin Netanyahuga Valges Majas. See oli nende esimene isiklik kohtumine pärast ühiselt alustatud sõjalise operatsiooni algust Iraani vastu 28. veebruaril. Muide eelmise saate all, mis käsitles Trumpi ja Netanyahu kohtumist, tuli väga palju iisraellasi, kes mind ausalt öeldes üsna ebameeldivalt üllatasid. Te šokeerisite mind tõsiselt. Ausalt öeldes, te ründate kõiki järjest, kasutades täiesti kohatult sõna antisemitism. Te süüdistate antisemitismis kõiki järjest, nagu ma aru sain. Teile pole üldse oluline. Kui kellegi arvamus natukenegi teie omast erineb, isegi kui te pole saadet lõpuni kuulanud, hakkate te kohe solvanguid loopima, süüdistustega, ähvardustega. Ja see on pärast seda, kui ma avalikustasin põhimõtteliselt, näiliselt täiesti avaliku teabe Trumpi ja Netanyahu vahelisest konfliktist. Kui ma ütlesin, et see oli esimene kohtumine 5 kuu pikkuse sõja jooksul, leidus tohutul hulgal iisraellasi, kes hakkasid mulle igasuguseid needusi kirjutama, väites, et see on vale. Kui mitu korda nad telefonis rääkisid, issand, kas sa ei saa aru, neil oli Trumpi teise presidendi aja jooksul lausa 8 isiklikku kohtumist. Aga kuidas see kõik tühistab selle fakti, et nad pole 5 sõjakuu jooksul isiklikult tegelikult kohtunud? Kuidas see selle fakti tühistab? Igatahes, iisraelased, te šokeerisite mind tõsiselt. Ausalt tunnistan, ma olin eile šokeeritud. Aga läheme tagasi teema juurde. Päev enne seda, 27. juulil, teatas Trump, et USA alustab Iraaniga väga põhjalikke läbirääkimisi, kuid hoiatas, et pöördub tagasi väga karmide sõjaliste meetmete juurde, kui diplomaatia ei anna tulemusi. Küsimusele, kui palju aega ta on valmis läbirääkimistele anda, vastas Trump lühidalt, tsiteerin, vähe aega. Kas see läheb kiiresti või üldse mitte? Ja samal ajal andsid USA ja Saudi Araabia kumbki eraldi oma löögi, kuid juba teise sihtmärgi pihta. Al Jazeera teatab, et kolmapäeval andsid Ameerika ja Saudi Araabia sõjaväelased õhulööke Iraani-meelsetele rühmitustele Iraagi idaosas. Vastuseks enam kui 30 droonirünnakule Saudi Araabia naftataristu vastu, mille korraldas Islami revolutsiooni kaardivägi. Nende rünnakute tagajärjel 7 Iraagi provintsis hukkus vähemalt 20 inimest ja vigastada sai 32 Iraani-meelsete rühmituste võitlejat. Saudi Araabia kaitseministeeriumi esindaja, kindralmajor Turki al-Maliki teatab, et rünnakud naftarajatiste vastu viidi läbi Iraani toetatud relvarühmituste poolt just Iraagi gravitooriumilt, samuti Jeemeni Huuti mässuliste poolt. Üldiselt on juba ilmne, et Iraan suunab oma jõupingutused selleks, et rünnata Saudi Araabiat Iraagi ja Jeemeni territooriumilt.
Seega näeb olukord 29. juuli seisuga välja umbes selline. Iraan ründas Ameerika baasi Jordaanias. USA ja Saudi Araabia andsid löögi Iraani sõbralikele jõududele Iraagis vastuseks rünnakutele Saudi naftataristu pihta. Ja samal ajal kukkus läbi viimane diplomaatiline algatus peamise vaidlusküsimuse osas. See on Hormuzi väina staatus. Sellest räägime edasi. Lootused olukorra lahendamiseks Hormuzi väinas vähenevad üha. Jutt käib Omaani ettepanekust. Reutersi andmete Omaan esitas Iraanile plaani luua ühine regionaalne mehhanism Hormuzi väina haldamiseks Malakka väina kontrollimudeli eeskujul. Kus, tuletan meelde, Indoneesia, Malaisia ja Singapur haldavad ühiselt selle väina transiiti laevaomanike vabatahtlike maksete alusel. Iraan lükkas selle ettepaneku tagasi ja teatas, et väin kuulub talle. Ja tema ise otsustab ainuisikuliselt, kellel ja kuidas on lubatud sellest läbi minna. Nüüd teatab Iraani välisministeeriumi asejuht Qasem Gharibabadi, et võrdse kontrolli jagamise skeem Omaaniga ei vasta Iraani huvidele. Tema sõnul kõik peab kuuluma Iraanile või siis üldse mitte midagi. Ja täiesti ükskõik, et Omaanil on, kui selle loogika järgi võtta, täpselt samasugused pretensioonid Hormuzi väina suhtes nagu Iraanilgi. Lõpuks teatas Iraani välisministeerium, et väin jääb suletuks. Samal ajal seisneb USA seisukoht selles, et nad on kategooriliselt vastu igasugustele tollimaksudele või tasudele transiidi eest. See tähendab, et Omaani ja Iraani poolt pakutud skeem vabatahtlike maksetega on põhimõtteliselt ikkagi vastuolus sellega, mida Washington taotleb. Muide, Iraan muutub järjest julgemaks. New York Times kirjutab, et Iraan siiski kaalus rünnakut Ukraina vastu. Väljaande andmetel kaalus Teheran pärast 25. juulil Kaspia merel oma kaubalaeva ründamist võimalust korraldada raketirünnak ühele Ukraina meresadamale. New York Timesi allikad väidavad, et oodatav rünnak oleks olnud sümboolse iseloomuga. See tähendab, et rakett oleks olnud väikese laenguga, mis oleks pigem pidanud näitama reaktsiooni, kuid tekitama suhteliselt väikest kahju. Ja selle väljaande andmetel on need plaanid praeguseks diplomaatiliste jõupingutuste tõttu edasi lükatud. Tuletan meelde, et 25. juulil andsid Ukraina väed löögi Iraani laevale Kaspia merel. Siis hukkus üks meremees ja veel üks sai vigastada. Aga polegi vaja ringi hulkuda, sest see laev vedas ilmselgelt sõjalisi kaupu räpasesse Venemaasse. Iraani välisministeerium nimetas seda ÜRO põhikirja rikkumiseks ja katseks tõmmata Euroopat, USA ja Iraani konflikti. Väidetavat anti see löök Iisraeli käsul. No need on ju kõik need Iraani jamad. A pärast seda? Iraani välisministeeriumi juht Abbas Arakchi pidas telefonikõne Ukraina välisministri Andrei Sivigaga, kes Arakchi sõnul olevat nimetanud seda rünnakut tahtmatuks. Ta ütleb, et kogemata tabasid. Samuti märgib New York Times, et pärast seda, kui USA blokeerisid Iraani jaoks Iraani sadamad Pärsia lahes, Kaspia meri muutus Teherani jaoks veelgi olulisemaks kaubateeks räpase Venemaaga. Nii avalikuks kui ka varjatud kaubanduseks. Ja just varjatud kaubanduse pihta Ukraina lõigi. Veel üks eskalatsioonirinne Lähis-Idas on Punane meri ja Bab el-Mandebi väin. Iraani toetatud Jeemeni Huuti liikumine Ansar al-Allah, mis kuulutas välja Saudi Araabia mereblokaadi, kaalub kaubalaevade läbipääsu eest tasu kehtestamist Bab el-Mandebi väinas, tehes erandi ainult Hiina laevadele. Nii et hutid, järgides oma bosside eeskuju Teheranis, püüavad võtta kontrolli Punase mere üle. Ja kui neil see õnnestub, proovivad nad hakata laevadelt tasu nõudma, nagu Iraan soovib teha Hormuzi väinas. Üldiselt püüavad Iraan ja tema proksi jõud võtta täieliku kontrolli alla korraga 2 väina selles piirkonnas, Bab el-Mandebi ja Hormuzi väina. Hormuzi. Ja Trump ei saa sellega praegu midagi ette võtta. Nende sündmuste kogumõju majandusele on juba naftaturul märgatav.
USA ja Saudi Araabia Iraagi objektide pihta tehtud rünnakute ja Iraani ballistiliste rakettide tõkestamise taustal. Brenti toornafta futuurid tõusid kolmapäeval $3,15 võrra ehk peaaegu 4%. Kuni tasemeni $87 barreli kohta. See on laiemat trendi jätk, sest nädalaid varem ületas Brenti hind esimest korda 2 kuu jooksul hussiitide ähvarduste taustal $100 piiri barreli kohta. Ja nüüd hoiatavad analüütikud, et kui hussiitide ähvardused täielikult teoks saavad, ehk kui mõlemad võtmetähtsusega väinad Hormuzi ja Bab el-Mandebi satuvad samaaegselt blokeerituks, siis võivad maailma naftahinnad tõusta tõepoolest kuni $200 barreli eest. Nüüd sellest, kellele praegune pingete kasv ei ole kasulik ja kellele see vastupidi loob võimalusi. Ameerika Ühendriikidele on eskalatsiooni jätkumine poliitiliselt ebamugav. Bensiinihindade tõus mõjutab valijaid vahetult enne vahevalimisi kongressi. Ja sõjaväeasutused mitme allika andmetel olid varem hoiatanud õhutõrje püüdurakettide kriitilisest ammendumisest pärast 13 rünnaku ööd juulis. Just sellepärast peatas Donald Trump 24. juulil pommitamiskampaania. Just sellepärast seab 28. juuli rünnak Jordaanias ta raske valiku ette. Kas säilitada oma nägu või naasta kuluka sõjalise operatsiooni juurde? Saudi Araabias ei ole eskalatsioon samuti kasulik. Rünnakud tema naftataristule mõjutavad otseselt tema enda eksporditulusid. Seetõttu liitus Ar-Riyad juba avalikult rünnakutega Iraani sõbralike jõudude vastu Iraagis. Püüdes siiski peatada ohu juba eos. Iraanile on seevastu strateegiliselt kasulik säilitada status quo Hormuzi väinas. See tähendab tegelik kontroll väina üle. Kuna see on tema peamine survevahend. Samal ajal toob edasine eskalatsioon ameeriklastega Teheranile kaasa otseseid sõjalisi riske, mis seletabki, miks rünnak Ukraina sadamale lükati edasi, mitte tehnilistel põhjustel. Otsesed sõjalised riskid, mis seletabki, miks rünnaku plaan Ukraina sadamale lükati edasi ja mitte ellu viidud. Ukraina sattus selles olukorras, ütleksin, juhuslikuks konflikti osaliseks. Sest episood Kaspia merel näitab, et Kiievi tegevus Iraani-Venemaa logistika vastu tekitab lisaks peamisest eraldiseisva eskalatsiooni riski. Ja see kõik on kasulik ka Hiinale, sest ta sai erandi nii Iraanilt kui ka Jeemeni hutiitidelt. Nii et ta sattus, nagu öeldakse, ta jäi kõrvale võitlusest ja ma ei usu, et see oli tasuta. Sellest teen ma eraldi saate. Mis edasi? Esimene stsenaarium on USA täiemahulise rünnakukampaania taastamine Iraani vastu. Kui Donald Trump peab rünnakut Jordaanias asuvale baasile piisavaks põhjuseks ja otsustab, et dialoog on ammendunud. Donald Trumpi retoorika pärast seda juhtumit viitab just sellele suunale, kuigi teisest küljest on avaldusi stiilis peksame Iraani sodiks juba varemgi kõlanud. Ja teine stsenaarium on praeguse piiratud eskalatsiooni formaadi säilitamine. See tähendab sihipäraseid löögivahetusi Iraani-meelsete prokside ja objektide vastu kolmandates riikides, näiteks Iraagis ja Jeemenis. Ilma otseese massiivsete Iraani pommitamiste taasalustamiseta, jätkates samal ajal läbirääkimisi Omaani kaudu. Ja kolmas stsenaarium. Konflikti edasine laienemine mereteedele, kui hussiidid viivad ellu ähvarduse kehtestada Bab el-Mandebi väinast läbipääsu eest tasu. Või sulgeda läbipääs samaaegselt jätkuva Hormuzi väina blokaadiga. Ja see kõik tekitab topelt energiaalase šoki, mille eest analüütikud hoiatavad. Nüüd sõltub palju sellest, mida otsustab Donald Trump, kes jälle loobib ähvardusi, mida loetakse juba lihtsalt odavaks lobaks, mis vaevalt enam kedagi hirmutab. Ma ei usu, et kedagi veel ehmatavad Trumpi avaldused, et me peksame Iraanist sitta välja. Kellele see mõjub? Selgitage mulle. Tulemus. 28. juuli õhtul ründas Iraan esimest korda pärast USA poolt välja kuulutatud pausi Ameerika sõjaväebaasi Jordaanias ballistiliste rakettidega. Kõik need raketid tulistati alla. Samal ajal andsid USA ja Saudi Araabia lööke Iraani sõbralike rühmituste pihta Iraagis. Iraan lükkas tagasi Omaani kompromissettepaneku Hormuzi väina ühiseks haldamiseks.
Hutiid kaaluvad tasu kehtestamist Bab el-Mandebi ehk Epski väina läbimise eest. Nafta hind tõuseb kõigi nende sündmuste taustal. Donald Trump teatas avalikult, et on valmis sõjategevuse juurde tagasi pöörduma, kui läbirääkimised ei anna kiiret tulemust. Ja seda jama oleme kuulnud juba 5 kuud. Kõik näib nii, et suur sõda on lihtsalt vältimatu. Või peab Donald Trump taganema. Aga Donald Trump võib, nagu öeldakse, jälle ümber mõelda. Kes seda teab? Siia panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused kommentaaridesse. Selle video all tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd, olen teile selle eest tänulik. Seda saab teha tehes annetuse ükskõik millise lingi või rekvisiitide kaudu, mis on selle video kirjelduses. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest. Kõigile head aega!